Аҟазара адацԥашә ахьыҟоу аԥсҭазаараҿоуп. Аԥсҭазаара иахылҵыз аҟазара ԥсӡом ҳәа иҩуан еицырдыруаз асахьаҭыхҩы ду, аԥсуа сахьаҭыхҩы ду Александр Константин-иԥа Чачба. Сгәы иаанагоит абарҭ ажәақәа ҳгәаларшәо иахьа ҳазлацәажәаран ҳаҟоу асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа иҟазара епиграфс иаҳҭаӡаргьы зынӡакала имыцхәхом ҳәа. Избан акәзар, Валери Гамгиа иҟазара зегьы зхылҿиаауа, доуҳамчны иагәылагылоу, иара аԥсҭазаара ахаҭаҟынтә иоуп ишаауа. Еилкаау усуп, аԥсҭазаара амардуан аҳаракырахь ахалара даара ишыуадаҩу, еиҳарак аҟазаҩ, арҿиаҩы изыҳәан. Аха Валери Гамгиа убыс еиԥш иҟаз сахьаҭыхҩын, ааԥсарак ҟамҵаӡакәа хаҳәырҵәиа есымша уи аҳаракыра иҽазишәон. Ирацәоуп аамҭа кьаҿла аҟаза иаԥиҵаз арҿиамҭақәа. Зыҩаӡара ҳара иахьа адунеитә сахьаҭыхцәа бзиақәа инарываҳаргыларгьы, ҳазцәыԥхамшьакәа аӷьараҳәа ҳзыхцәажәаша. Аха иҟалагәышьеит арыцҳара. Иҟоуп иаҳзымыхьчакәа, иахьа аӷа хәымга иҳақәлаз импыҵеихалаз, ҳаԥсадгьыл азҿацәкаҿ иаҳцәалахаз иусумҭақәа, егьырҭ ҳдоуҳатә культура мазарақәа акыр реиԥш. Валери Гамгиа авторс дрымоуп иахьа ҿыц аиҭашьақәгылара иаҿу ҳҳәынҭқарра асимволикақәа, абираҟ, агерб, аорденқәа, амедальқәа. Ажәакала, ари зыхьӡ кашәара ақәым, зымҽхак ҭбааз асахьаҭыхҩы, ирҿиарагьы иԥсҭазаарагьы аамҭақәа аныуадаҩызгьы, ианыбзиазгьы, есымша ижәлар рыгәҭа дгылан дыӷәӷәаӡа. Ргәырӷьара игәырӷьаран, рхьаа ихьаан. Абарҭ ашьхақәа, абри аӡиас иҭамбаӡо, мшаҽны ишнацшәаз еиԥш ицқьаӡа амшын ахь иццакуа, мамзаргьы, абри аԥсабара ду зырлашо амра, шәара, абри абиаҵәа зырԥшӡо ашәҭ хәыҷқәа, шәуа дарбану, иара абриаҟара абзиабара илазҵаз? Ҳәаа змам аԥсҭазаара беиужь иқәлан инеиуа ҽыхәа ԥхыӡ иаҩызоу абзиабара, аԥсадгьыл, уан, узыхшаз, улацәа анаахут раԥхьаӡа иубаз, зылаԥш хаа уқәзыршәаз, уагьы зыӡрыжәыз. Иара акәхап, иара, ас узыԥшьаз, абзиабарагь улазҵаз. Наџьнатә аахыс аԥсҭазаара асимволра зызуа ари аҵла еиԥынчыла, иӷәӷәаӡа здацқәа ахара иҵоу амҵан, еизалоит ажәлар, џьара ус хьанҭак анрымоу, мамзаргьы ныҳәарак, ныҳәак анымҩаԥырго. Махәҭа рацәала еилоу аҵла ыҟанаҵ, рыԥсы ҭоуп ауаагьы. Абар, уажә ари аҵла амҵан дааины дгылоуп анарма ԥшқа зыжәҩа иқәыршәу, иԥшьоу аныҳәаҩ. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа уадаҩ еиԥшыз акырқәа рҿы ҳажәлар рыԥсы ҿызхуаз. Иахьагьы, мшаҽнеиԥш, иҩнапык шьҭыхны ҳазшаз иахь ҿеиҭуеит. Икәша-мыкәша зехьынџьара ҭынчроуп, еиқәшьшьуп. Зшьамхы арсны игылоу арԥарцәа рхы-рҿқәа ирнубаалоит ацқьара. Иналк-аалкны икылԥхо амра шәахәақәа неилыс-ааилысуа ишааиуа, зҽырҭаслымны игылоу ашьтәа хәыц еиқәаҵәа зламаҿ иааҭгылоит. Аныҳәаҩ дахьгылоу иармарахь ала, иханӡа, ашьха хыцәқәа иқәгылоу ажәытә хырӷәӷәарҭақәеи, уи еилаҵакны иҟоу ахәы ԥшӡа иқәгылоу аныхеи ирхылҵуа алашара амч ииасуеит ихы-иҿахьы. Урҭ ирхылҵуа адоуҳа амч ашьшьыҳәа ижәлар инарылаирҵәоит. Абрантә иалагоит ари ԥшшәыла иаԥҵоу ажәабжь ду ашәа. Алу еиԥш иныгәнысуа еикәшоу аамҭа аанҿасра ҳәа, аанҿасра ақәым ауаатәыҩса рыԥсҭазаарагь. Еикәшарак, аамҭак. Абар, иҟато аҿыҩанахеит даҽа ҵлак, уи амҵан иаацәырҵуеит даҽа хаҿқәак. Убарҭгьы егьырҭ реиԥш ацқьара рыҵоуп, амала урҭ ирҷыдан арҭ ахаҿқәа хәыцра ҵаулак еиҭагалан иамоуп. Илабашьа иҩнапык рыла иӷәӷәаны икны игылоу ахаҵа, зылаԥш ахара икыдхалан иԥшуа, ицәа иалашәахьеит аамҭа ҿыцк ааира ишаҿу. Ҵаҟа аӡармарахьтә акәакьҭа аҽадкыланы итәоуп аԥсыцқьара иасимволу, ижәҩантәу ауаса. Зегь шәхаҵкы, шәыԥсаҵкы. Сара иҿысхуеит зегь шәыԥсы. Еикәшоит, еикәшоит алу аамҭа. Иҟатаӡа иҩеиуаз аҵла амахәҭақәа иҵегь рыҽдырҭбааит. Зымҵан уажә имҩаԥысуа, уаанӡа ҳажәлар ирзымдырӡоз даҽа динк аритуал. Жәҩанынтә илбаазшәа ари аԥшьаҭыԥаҿ ҩыџьа ацқьацәа, уаанӡа ҳажәлар ирымбацыз цәамаҭәала еилаҳәаз, ҷкәына қәыԥшк аӡԥшьа иқәҭәара иаҿуп. Алабашьа зку аҭаҳмадагьы аҽыгәҳәа илабашьа нарсны, аҿыц аамҭа аазгаз ахаҿыцқьақәа рыгәра ганы дрыхәаԥшуа дгылоуп дыӷәӷәаӡа. Абаагәарақәа, ажәытә баақәа, ҳҭоурых аҿахәы мырӡӡакәа иаазгаз иахьанӡа, шәара шәҟәырҷахак амшәан џьара ианкашәо, ианақәиаауа ашыцлымҭ, ма ианахиаауа амӷыш, ақәыц, хьаауп исызцәырҵуа ашәақәа рҭыԥан. Ахьаа ашәақәа рҭыԥан. Аха ииуеит ашәа, асахьаҭыхҩы игәаҿы изырҿыхо, изырлашо ауаатәыҩса рхы-рҿқәа. Уи нахыс иаанхарц иаргьы ҿахәҳәаган наунагӡа. Иҟан, дад, иҟан иара аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа ззырҳәоз. Иҟан. Раԥхьаӡа Аԥсны иӡхыҵыз ҩыџьа аԥшьацәа иааргаз ақәраҟара зықәраз. Усҟан Аԥсны аԥшӡарҭа ҭыԥқәа зегьы рҿы идыргылон аџьар зхагылаз аныха баашқәа. Еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауан аԥсҭазаара аҵлагь. Уажәы ахахәда гәырԥшӡаны инеиуеит зныҟәашәа шьақәгылахьаз аҽыхәагь. Аккаҳәа игәырҿыхаган асаркьал быжьқәа рныҩуеит ҳашьхақәа. Аб, аԥа, аԥсыцқьа. Иарбанызаалак ажәлар, дара зыԥсоу ирықәнаго иоуп ҳәынҭқарс ирхагылоу ианакәызаалак. Наҟ-ааҟ зыхҿақәа еиҵыхны, ишымҭыҟьҟьара ирхханы изку аибашьцәа, Нарҭаа рцыԥҵәахақәа, изхашәыршәыруа иназго амаҿа зну абираҟ, ҳжәытә бираҟ, рыгәҭа дгылоуп аԥсҳа, иҽыхәа лаша данаалан, зхы-зҿҟәыӷа рацәак алашарахь ицәырган, амала уахьынтә зшәахәақәа ырԥсаҟьан зыжәлар ирылазԥсо. Днеиуеит длашаӡа, арашә иамазкуа иҽы ҭоуӷан дақәтәаны. Аԥшшәқәа рмелодиа араҟа аҽышьҭнахуеит, рыхәҭақәа еимаркуеит алашьцареи алашареи. Аха егьа имаҷны икылыԥхозаргьы алашара, уи аԥыжәара амгар ҟалаӡом. Ус иҟамызҭгьы, иара аԥсҭазаара ахаҭагьы ҵакыдахон. Аҳәынҭқарра ӷәӷәа, амч ӷәӷәа ихьчан Аԥсны баагәаралагь, доуҳамчлагь, уааԥсыралагь. Абас иҟаз аҳәынҭқарра ӷәӷәа иахагылан зыхьӡ-зыԥша акыр ахара инеиҩхьаз Аԥсҳа Леон Актәи, нас Леон Аҩбатәи. Убас, убас шәышықәсала. Абас ишыҟазгьы аԥсуа ҳәынҭқарра иаҭаалон мрагыларантәи, мраҭашәарантәи ҵҩа змамыз ақәылаҩцәа. Аха урҭ ара инрыжьуаз рыԥсыбаҩқәа заҵәык ракәын. Избанзар, урҭ ирԥылон шәара зқәымыз ҳаибашьцәа дуқәа, шәышықәсала заҟәацҳа афырқәа неимда-ааимдо абиԥарала иааиуаз. Аԥсабараҿы убас иҟалалоит, знапы уқәыргылан, уҳаракны узмаз аԥсҭазаара ашәшьы ануханарԥо. Ашәшьы моу, иҟалалоит иҿахҵәаз ашә еиԥш угәыӷрақәа наумпыҵӡаа ианықәнаҵо. Убасшәоуп ишыҟалаз ҳара ҳҭоурых аҿгьы усҟан. Ҳара ҳамацара ҳакәым, аҩадахьтәи Кавказ иқәынхоз ажәларқәа бжеиҳараҩык зегьы рзы. Ибжьаԥҵәагәышьеит ҳаԥсҭазаара ашәа. Аԥшатлакә ӷәӷәа ирыласыз рыцҳашьарада, амшын ихнарӡлаз хнарӡлеит, иаанхаз ааигәатәи мрагылара аҳәынҭқаррақәа ирԥсаҟьан инарыланаԥсеит. Ауаҩы дахьахыҵыз қьаԥҭажәын изеиԥшыз Аԥсны хлаҵыхәала. Имыцәацыз ахәышҭаарақәа рҿы иууа ихтәалан алақәа. Аҳәира зыҟәнылара иаҿыз аныха баашқәа, ирхырхыз аџьарқәа ана-ара ихәыҵаԥсан. Идыдуан ажәҩан, адгьыл агәеиҟәнажәарызшәа. Игьежьуан, игьежьуан алуа аамҭа. Нахьхьи, џьара амшын аҿ амзаҿ асахьа зхагылаз аӷбахь амҩа иқәлахьан мчыла зҭыӡҭыԥқәа ирхырцаз ауаа. Аҩадахь ашьхақәа рықәцәан, ашьаԥхыц шҳамқәа аларԥан иқәтәан ҩ-хык зхагылаз ауарбажә. Ҩ-мцакы ирыбжьагылан ҳажәлар. Знышәнапқәа шьҭыхны амҩа иқәымлар ада ԥсыхәа змоуз. Амра атәыҩа ианакуеиԥш акәын ишыҟаз еихашьшьы ицоз амшқәа. зынӡа здац рзыҵымхыцыз, змахәҭақәа лҿакны ихырҵәаз аԥсҭазаара аҵла, ихы надҵаны дхәыцуа дгылоуп ахаҵа. Агәырҩа хьанҭа иҭагалан иамоу зхы-зҿы. Аамҭа ахаҭеиԥшоуп ихьанҭаӡа ишивоу иабџьар злеику инапгьы. Ара адрама иаҳагьы ирыӷәӷәоит акомпозициа зегьы алашара еизызкуа, ахаҵа иааҩсҵәҟьа ахы зықәшәаны икаҳаз аҽыхәа. Иҟалаз арыцҳара анцәа иҟынӡа инеиҩырц аҭахызшәа, зхы ажәҩан ахь ирханы икьыркьыруаз. Акьыркьырбыжь асаркьалбыжьқәа рҭыԥан. Ицон уи ашьхақәа ирхыҵны адәеиужьқәа ирықәланы. Ицон ауаагьы, хырхарҭа змамыз мчла. Уи ашә хатәан ашьхақәа илаӷырӡашоз. Аԥҭа еиқәаҵәақәа рыҽрылак иааҟәымҵӡакәа иҟыруан лаҳәажәқәак. Урҭ рыҵаҟа аамҭа ҳаԥ иаҩызахаз лкас лҽыҵак дааԥшуа дгылоуп ан, зыԥшқа дызгәыҵакыз. Иалахьынҵахарызеишь ҳаԥсадгьыл уаҵәы? Уи аҭак гәыӷран. Уи агәыӷра амцабз гагақәан акәын ишалԥшуаз уажәы, ҳаԥсуазаргьы абра ҳаԥсадгьылаҿ, ҳабацәа, урҭ рабацәа, урҭ, урҭ рыдгьылаҿ рҳәозшәа, ахәы ҳарак иқәгылан ахара инаскьахьаз зылаԥш рхьызкӡоз џьоукы. Издыруада, урҭ ари ацәмаа ҭынхада макьана зыцәшьхәа адгьыл ишалац иалоу амаа аанкылан, ахәхәаҳәа ажәлан каԥсо зҿыназхаран иҟоу ракәзар? Дук хара имгакәа, еиҭа аахагьежьыхуеит алуа аамҭа. Алашьцара зхаԥаны иҟаз ашьхақәа амра хааӡа ишынарықәԥхаз, рхарџқәа рхаччо иаацәырҵит еинаалаӡа. Уажәы-уажәшьҭан, иара анцәа ихаҭа дааргәылҭны иҿааихарызшәа, рҽыҳараркит аԥсҭҳәа ҟәымшәышәқәа. Зымахәқәа хырффаны игылаз ҳаԥсҭазаара аҵлагь ашәҭ хәыҷқәа налаԥсеит. Шәнеибац, шәнеибац, шәнеибац! Ҿыц Аԥсынра инықәԥхаз амра шәахәақәа гәыӷрала иҭәны, ауаа рышәхымцқәа ирхыҵуан, ирҭалан ирҭысуан рыгәқәа. Зехьынџьаран агәырӷьашәа ааҩуан. Изнапык ала аӷәра ҭаршәны икны, иарӷьа напала иаҳәацҳа фырҳаракны, зыхәрақәа ириааины зшьапы иқәгылаз иҽыхәа иҵԥраауа даман инеиуеит аҿыц аамҭа иааиз аҳәынҭқарра аԥыза. Аԥсынра ихыԥраауан аҳәыҳәқәа реиԥш, ажәлар рацәак ирзеилымкаауаз, аха ргәыӷрақәа здырҳәалоз абӷьыцқәа. Дышзахәо ҽырххыла, Аԥсны хлаҵыхәала ажәабжь ҿыц ахигарц, инапқәа еиҵыхны икны днеиуеит цҳаражәҳәаҩык. Ҵаҟаӡа адгьылаҿ, аҽа шьапқәа ирыҵажьын зымҵәыжәҩақәа еилаԥырҵәахьаз ҩ-хык зхагылаз ауардажә. Изакәытә гәыӷрааз усҟангьы ирымаз ҳажәлар! Аха уи агәыӷра уаҩы қәрабжакгьы ахыҵран иҟамзаарын. Избанзар, агьежьра иаҿын иццакуаз алуа аамҭа. Лахьынҵала зегь ҿҳәарак-ҿҳәарак рымоуп, зыԥсы ҭоугьы иҭамгьы. Абри адгьыл ҳзықәгылоу инаркны, еикәаӷӷа ажәҩан икыду аеҵәақәа рҟынӡа. Ус ишоуп Анцәа ҳазшаз иаԥиҵаз аԥсабара. Абан дахьнарго иаргьы, ижәлар рнапы дықәыргыла, бзиа ирбоз рышәаҳәаҩ. Ацқьа Мариа уи аҽны лаӷырӡ лҿыҵшәаӡомызт, избанзар, дихьан даҽаӡәы. Уи издыруада аҟаза изымҳәацыз иашәақәа ирыцызҵо иакәны дҩагылар? Аҽыхәа. Инеиуеит уи уажә ԥсаатәҵас абеиужь иқәланы, ҿыц иақәтәаз аԥшәма хәыҷ аӷәра имакуа, аха иааҭгылашт иаргьы мышкы, мышк аҵыхәа, амра шәахәақәа згәыҵаԥсо, ҟәынаԥсараха еилаарцыруа, хыӡымкәа лабҿаба, иақәтәоу аԥшәмагь дыҟәнымшьо.